Гьуьрметлу тамашачияр, чи Кьасумхуьруьн телевидениеди цӀийи передача, рубрика кардик кутунва. Токс цӀелхем яз амукьда гьамиша чи рикӀера тӀвар алаз. Къе чун мугьман хьанва Вини СтӀалрин юкьван школадиз, краеведческий музейдиз. Чаз къе чи руководительди музейдин са куьруь ихтилат ийида токсдикай, гьам гьикӀ арадал Дагъустанда гьукуматдай атанатӀа, я гьакӀни чи районда. Чухсагъул куьн иниз атуна, чун гьамиша чи музейдин агалкьунриз килигиз ахтармишиз ата. Заз лугьуз кӀанзава, цӀарарилай башламишиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа Вини СтӀалрин хуьр гзаф фу гайи хуьр язва, ва вини кьулидилай башламишна, Лакский районрилай башламишна, исятдани гьабур чна ихьтин поисковый кӀвалахар тухуз чаз саламарни гузва. КӀелиз кӀанзава заз са кьве цӀар чи имаман кхьенвай. Аваданри СтӀал дере, виртӀедин дад галай хуьр, гзаф кӀелай муаллимрилай алимар бул авай хуьр. Куь тарихдиз, куьтягь тежер сан ава, ярар-дустар гьамиша мугьман ава, Москвадани Тифлисда куь ван ава, эй, СтӀалар, берекатлу чил авай, чан СтӀалар, ачух суфра гъил авай. Гьа инал и цӀарар лагьайвал, ахьтин бажарагълу инсанарни чи хуьряйни акъатнава, маса хуьряйни акъатнава, чи райондин эгьлиярни гзаф авайди лугьузва, маса хуьре Шихид хуьр хьана, маса Макьар хьана, Кьасумхуьр хьана. Заз инал ихтилат ийиз кӀанзава Подорожный Николай Алексеевич, дяведа хьана 14 йис тир идан, идакай эвел хьана комсорг, комсорг хьайидалай кьулухъ, вичин яш тамам хьайила, кьабулнавай 16 йисавай вахтунда фронтдиз. Фронтдиз башламишна 43 лагьай йисалай, 42 лагьай йисан эхирдай, 43 лагьай йисузни ва эхирдалди ида дяведа иштиракнава. Хьунни лап яцӀара хьанва лугьузва Украинада. Вот. Абур ида 68 лагьай йис туш, ам 67 лагьай йис. 67 лагьай йисуз ибур Махачкъаладиз хтай вахтунда, килигна им 46 лагьай йис, идаз геройвилин тӀварни гана, вучиз лагьайтӀа гьахьтин са ам хьанва лугьузва. Сад ава, ягъунралди, яракьдалди дяве тухун. Ибур даже къуватдалдини им разведчиквални ида кӀелнава лугьузва, Махачкъаладиз хтай вахтунда, атӀанамаз, адаз ганва 44 лагьай йисуз Герой Советского Союза ва маса наградаярни, яру гъедни ганва лугьузва адаз, 46 лагьай йисуз. 46 лагьай йисуз гъалиб хьана хтай вахтунда, хтана ибур Махачкъаладиз, Махачкъаладиз хтай вахтунда, килигна а вахтунда авай тир Тимур и его команда, гьахьтин группаяр авазвай тешкилзавай, поисковый, спасательный ихьтин, абур куьлуь-шуьлуь абур авазвай, кьил-кьилел алачир гьахьтин организацияр авай. Подорожныйди вучзава, кӀватӀзава, вилик-кьилик правительстводиз фена, эцигзава месэла чкадал, Ильин лагьана Горянка школа авай тир Огнида. Гьа Ильин Алексей, Александр Ильин галаз фенва, гьамни ветеран войны тир. Хтанва абур аниз, правительстводиз ихтилат эцигнава о том, что создавать при телевизионный отряд эвелда. Ахпа адаз хьана телевизионный отряд красных следопытов. Вот. Гьа инлай немир-хъвамир Нурмугьаммед муаллимдини, вот, Нурмугьаммед муаллимдиз хабардар авуна Амри Рзаев Шихсаидова, Талибова, Мелановади уьнеста чизва квез. Вот. Ихьтин зурба инсанри авазвай и индирбурун дах, хъсан кӀвалахални алай кас тир, гьахьтин къвезмай аямдиз, жегьил жаванриз насигьат гун патахъай, гьикӀ абур дуьз кьиле тухудатӀа, гьикӀ воспитанный инсанар жедатӀа, гьа вахтунда уже саймишзавай тир. Им 56 лагьай йисал я, чун Махачкъалада яшамишдай вахтунда чи кӀвале хьайиди я и Нурмугьаммед муаллим ва гьадан юлдаш Антонина Михайловна. Вот. Урус дишегьли, абур кӀелзавай тир пединститутда, ахпа адакай хьана университет. Агьмед муаллим, чаз куьне ихтилат авун кӀанзава, гьа и ахтармишунар гатӀундай вахтунда шумуд йис алатнавай дяведилай гуьгъуьниз? Дяведилай гуьгъуьниз 25 йис алатнава. 25 йис алатнаватӀани, гьеле гуьгъуьниз хтанвачир гьа телевизионный отряд. Ахпа ина инсанар фейи вахтунда, гьада лекцияр кӀелна гьар са хуьре, гьар са шегьерда, особенно Каспийскда, Махачкъалада. Ада вичи первая школани кӀелай тир, гьана куьтягьай тир, медаль къахчурди ада гьана, гьана дяведизни фейиди я. Гьа первую школадани организоватьназва. Ахпа са кьадар вахт алатай вахтунда, ина хабардар хьайи вахтунда чи Нурмугьаммед муаллимдини ихьтин кӀвалахрал машгъул тир. Чна гзаф куьмекар гузвай тир ветеран войныриз амай гьа вахтунда, им уже 70 лагьай йисариз ва амачирбурун юлдашар ама, аялар ама, гьабуруз куьмек гузвай. Зун Нурмугьаммед муаллимдин эрчӀи гъил тир. Заз кӀандай тир гьахьтин кӀвалахар, ахпа за квез мадни суьгьбетда чаз жагъай шейэр кӀани. Вот, гьа икӀ, Нурмугьаммед муаллимдиз зи рикӀел алама, 58 лагьай йисари ибур, чи дахдин халат гада я им. Инал Садикь муаллимни халат гада я, ибур кӀватӀ жедай тир санал халат хваяр я. Ида ихтилатна, Нурмугьаммед лагьана, ма ваз лагьана музейдин экспонатни. Музей туькӀуьрна кӀанда хуьре лагьана, во что бы то ни стало. Ибуруни одобрятна, Гьажибала Вагабова, Шафиев Ярмамеда, КГБ-дин чӀехиди тир гьам Махачкъалада гьа вахтунда, ихьтин Ражидин Идаятовича, Мейланов Инесда, ибуру ихьтин суьгьбетарна, Талибов Амчихуьре яшамиш жезвай тир, бине Ахцегьай тир ада. Вот. Ахпа адаз ибуруни гьа гьакӀ ви тӀвар амукьда лагьана чи дахди. Гьа икӀ тӀвар амукьнавуна. Башламишна куьлуь са пӀипӀ хьана эвел кӀвале, ахпа са кӀвал хьана, кӀватӀиз хьана чна шейэр, гъидай тир вирида са аялни хкуд тавуна, даже муаллимрини гзаф куьмекдай гъил гъиле кьуна, садвилелди, шадвилелди ихьтин музей арадиз атана чаз 70 лагьай йисуз, 70 лагьай йисуз. Агьмед муаллим, чаз куьне ихтилат авун кӀанзава и Подорожныйди тухвай ахтармишунрал, гьабуруз вуч жагъана, гьадакай вуч хийир хьана, гьадакай. Ада башламишна гьахьтин ахтармишунин кӀвалахар кьиле тухвай вахтунда, особенно Северный Кавказда, чизва, 43 лагьай йисуз дявеяр кьиле финиз, гьаниз фенваз вичин отрядни галаз. И отряддиз Марухский районда, Карачаево-Черкесияда, Ингушетияда, Чечено-Ингушетия са ам тир а вахтунда, жагъанзава каскаяр, яд хъвадай къапар, тӀурар, шишер, медалар, садбурун рагьметдиз фейибурун кӀарабар, вот, подцигарар, мухуркадин чарар, гьахьтин са кьеж квачир чкадик акатна, вот, письмоярни жагъанвайди са шумуд, кечмиш хьайибурун. Вот. Ахпа ида кьиле тухвай вахтунда ибуруз виридаз уже газетдизни печатать ийиз хьанвазва о том, что арадиз атана 70 лагьай йисуз укорениться хьанвазва, уже шибилитӀ хьана ТОКС, телевизионный отряд красных следопытов. Гила хьанва адакай краеведов и следопытов. Вот, краевед хьизни ахтармишун жуван малая родина, чӀехи родина. Нурмугьаммед муаллим, чаз аквазвайвал, и Подорожныйди и кӀвалах гъиле кьурла, чи районни кьулухъ акъвазнач, чи райондин чпи къуьн кутуна и кӀвалахдик. Нурмугьаммед муаллимди чаз аквазвайвал, и кӀвалах гъиле кьун. И кӀвалахда гьадаз ни куьмек гана, гьада и кӀвалах арадиз гьикӀ акъуднатӀа, гьи йисалай гатӀунатӀа, чаз куьне са бицӀи ихтилат авун кӀанзава. 70 лагьай йисалай кьулухъ арадиз атайла ТОКС, заз ван хьайивал, 70 лагьай йисуз зун студент я. Гьадалай вилик Подорожный къвезва, советрин гьукуматдин игит я лугьуз, ванер къвед атана. Атана, атана, чи хьана, ахпа атана. Ам, оказывается, 69 лагьай йисуз вири чкайра къекъвена им, Ахцегьрилай башламишна. Вот, гьанин авайди я, ам, крепость, ата Шамилевский лугьузвайбуру. Вот. Ахпа 70 лагьай йисуз атай вахтунда ихтилат ахпа ийиз кӀанзава заз. Нурмугьаммед муаллимдал мугьман хьана. Идаз и урус дишегьлини акурла мадни шад хьана. Чпинбурукай ма. Хъсан акьуллу дишегьли тир, къени лап математика тарсар гузвай тир. Атана идахъ галаз ихтилатар авур вахтунда идан кӀвал акурла им мягьтел хьана, магнитофон авай, и граммофон авай, 1926 лагьай йисан, ам дуьзвай тир. Ва маса гзаф зурба шейэр авай, почти что 200 экспонатлай виниз. Чун къекъвезвайди, атӀанал къвез за къалурда яд хъвадай къапарни авазва солдатский. Гьа инлай ибур лап яр-дустар хьана, йисавалай кьве сеферда хквез хьана гьам иниз Ильин галаз. Ихтилатар ийидай, ацукьдай, йиферни авурди ина, къекъуьнар авуна абур ина гзаф. Ветеранрихъ галаз таниш хьана чи хуьре, вижеваз Ветеранар почти что 54 ветеран ава, атӀана алаз шикиларни. Гьабурухъ галаз ихтилатар авуна. Ахпа са сеферда чун хтай вахтунда, им 65 лагьай йис я, гьа вахтунда гьадазни хабардар хьана. За кхьена статья «Интересная находка». АтӀанал алаз лугьузва гьам, а кушин жагъа, ва маса шейэр лагьана, и чи дугунин чка, исятда чи, и чил авай пата дугунар чка лугьузвайди я ман, адаз Мевер булахдин чешнелай чка. Гьанай къадач траншея гъуьниз хьана Шихбабаев Шихбабади. Гьам чи дахдин имид гада я. Гуьсена Иран буба, аялдин аялар чиз жеда ваз. Вот, ахпа гьада вучда, им траншея гъуьндахъ аялар гьихьтинбур экскаватор кур вахтунда, чун фейи вахтунда зун гзаф любопытный тир, чахъ галай аяларни галаз фейи вахтунда чун гьахьна гьана, чаз гзаф шейэр жагъана. Кайи цӀивин, кучуднавай инсанар в полусидячем виде ихьтин агъуз хьана, кучуднавай инсанар, пел гзаф анихъ хъфе, вот, первобытно-общинный стройдин хьтин. Статья кхьей вахтунда эвел за находка кхьенва, мад фагьум кӀанзава, интересная находка чи дахдиз. Дружсоветдиз заз тарс гузвай тир. И статья кхьида «Комсомолец правдадиз». Гьаниз кхьей вахтунда заинтересован хьана, гьана атана са шумуд профессорни, и Александр Криштопа зи рикӀел алама, ам чи Зиямет гададин дуст тир. Гьам декан хьайиди я, заведующий кафедрин хьайиди я, исторический факультетдин. Муьжуьд кас авай гьабур. Атана обследовать авур вахтунда абур лагьана, ина лагьана до нашей эры скифские племена жили. Скифские племяяр хьаналда гьа чилел. Даже Имам Замудиновични зав интересоваться хьана, гьи чка ятӀа ваз точно лугьуз жедан, определённо лугьуз жеда лагьана заз, завай лугьуз жедач кьван флан икьван чка я лагьана. Ну, поисковый кӀвалахар тухуз кӀанзава со временем. Вот. И ахпа Нурмамед муаллим, идаз лап авторитетный сад лагьай Дагъустанда, вучиз лагьайтӀа зи чирвилера гьа вахтунда Буйнакскидай арадиз атана, Дербентдиз атана, Огнида ТОКС-дин членар арадиз атана. Но Билиждилай инихъ авай са зун я, только Нурмамед муаллим я. Образоваться хьана, между прочим, и Нурмамед муаллимди семья Семедовых Кьасумхуьрелай куьчида, муькуь Медеевар чида, вирибурун ава ина шикиларни, гьабурун автобиографические данные, садбур Великой Отечественной дяведа иштиракчийрин шикиларни ава, ва мад, чна гила хтай цӀигъар, примерно, Агъа СтӀалар, Къазмайрал хтана, абур лугьудач, даже Ахтыда, Усугъчайда, ингье инал алай квез аквазва трафаретар. Ни куьмек гузва гьа кӀвалахар кӀватӀиз? Чна аялри. Куь школади? Походдиз кӀвачи-кӀвачи физвай тир. Чун Ивиграл, Хтундал, атӀа Гитин кьилиз, атӀаназ гила машинда аваз физва, ана тӀимил аялар тухузва. Ина кӀвачи-кӀвачи. Ада вичи межгуьл я тарсарни гайиди Хивский районда. Чун фида, заинтересован тир, галатун чидачир чаз. Исятда аялар жегьил жаванар я, куьн акъвазнава хьи аялар лагьайтӀани, чун хъфизва, чун Кьасумхуьрелай физвайди. Я ина дайи къвезвани, биби къвезвани, зун кӀвачи-кӀвачи физва ман, вучиз 20 минут. А чун фида, ина, они Хивский, Табасаранский райондиз, КьуьштӀилиз, Яракиз, гьана тарсар ганвай тир Нурмамед муаллим, Табасаран чӀални хъсан чида. Къен кваз къвезвайди гьабурун ученикар, ну, са еке инсанар. Так. Агьмед муаллим, чаз куьне лагьана кӀанзава, чаз малум хьайивал, винидихъ куьне лугьузва, 1970 лагьай йисуз и музей чаз Нурмегьамед муаллимди гъиле кьуна, къенин йикъалди. Уже музей арадиз гъана, помещение авай тир, яслидин са помещение гана бицӀи я къадаш, буквально са 10-15 квадрат авай. СакӀан гьана кьиледа фидай вахтунда, 1900, гьана хьана, 25 йис тамам хьайиди, 25-летие справлятьдай вахтунда, 95 лагьай йисуз подорожный атана, 98 лагьай йисуз ам рагьметдиз фена. Подорожный. 98 лагьай, 95 лагьай йисуз Ильинни гьамани атана, къадаш, иниз, вири вилик-кьилик квай медениятдин, абурун виридан писателар, поэтар, Негъиев, Имам, вири студентар я чун а вахтунда, ва чун туш акӀана гьа муькуь абур, студентар, ина зурба шикилни авайди я, за жагъанвач хьи, шикилни янавайди я, и Тагирован вахт я гьам, первый секретарь тир вахтунда. Гзаф зурбаз гьам вучнава, зун выступленияр гзаф хьайиди я, зунни иштирак. Агьмед муаллим, чаз аквазвайвал, и музейда, и музей гъиле кьур инсандилай гатӀунна гзаф кӀвалах тухвана. Заз куьне лагьана кӀанзава, исятда авай чи жегьилрихъ галаз куьне вуч кӀвалах тухузва гьа и рекье? Ина Алкьвадар жув дишегьли тир, чӀехиди директор, Овчиеван юлдаш. Овчиев Рагьмет сифел ам хъфена, 14 лагьай йисуз, 1 сентябрдиз за кьабулна, приём-сдача хьана и чи краеведческий музей. Краеведческий ТОКС-дин месэлаяр гзаф четин месэлаяр я. Вучиз лагьайтӀа, дуьз кьиле тухвана кӀанзавайди я, чун са гьихьтин ятӀани экспонат негье хъувуна, и экспонат ава лагьай вахтунда, зун идан кӀвализ кьве сеферда фена. Гъана. ГьакӀ заинтересованный хьана кӀанда, зи совет авайди я, хкязавайди совет ученический, хъсан кӀелзава, образование хъсанзава. Аялдикай? Аялдикай, старшеклассница жеда гьам, муьжуьда, кӀуьда, 11 лагьай классда ава. Ахпа заз членарни авайди ТОКС-дин. ТОКС членар бумам къвезвайди, за гъвечӀи чӀавалай кьулухъ аялар вердишарзава. Фена первый классдиз, ихтилатарзава гьабурухъ галаз, второй классдиз, гьар къуз са классда. А муькуь советди заз куьмекар гузва, чаз уборщица муькуьд там авай туш. Ина чна кьиле тухузва, отклеиться хьайи фотография ам ийизва, ибуруз за ихтилатар ийизва, за краевед журнал выписываться, Народы Дагестана, гзаф хъсан материалар ава гьана. Заз даже абур кутаз кӀанзава, заз шад хьанва, за КӀварчагъизни фена, квезни мад чизва, кхьенва ТОКС-дикайни, чпин хуьруькайни, зи гъвечӀи ватан лагьана. Гзаф интересный абур авайди я заз, Зизикрин дагьар, НуьцӀуьгърин дагьар, ата патахъ сиртичар галайди иски, ва маса къванци булах авайди абуруз. За абуруз выявляется духовно ватанпересвал, ватан кӀан хьун. Заз аквазва исятдин девирда, алай девирда лап исятда чӀуру вахт я ман, специальная военная операция кьиле тухвай вахтунда, акуна чаз 14 лагьай йисалай башламишна, урусар гьикӀ телефзавайтӀа Украинада. Ибуруз за дуьз гъавурда твазва, гзаф паяри дуьз гъавурда авач абур. Чун вучиз физвайди дурдай хьтин-ихьтин маса гьукуматдиз куьмек гуз муькуьд. Ам дуьз гаф туш куьди, чун са хизан я. Куь ватанперес хьана кӀанда, военнообязанный инсан фена вичин тирвал армия отслужитна хтана кӀанда, бес пака абур иниз къведа, ахпа гьикӀ жеда лагьана за. Уже са бязибур гъавурда гьатна, даже мобилизациядиз фейи ксарни ава, чи хуьряй гьич тахьайтӀа, 25 кас мобилизациядиз фенва. Пуд кас телеф хьана, между прочим. Чухсагъул, гьабур настоящий игитар я. Баркалла, гьахьтин диде-бубадиз гьакӀ тербияламишнава. За амайбурузни гьабур пример яз ихтилатзавайди я, зи ТОКС-дин мярекатар кьиле тухудай вахтунда, аялар, са сефердани ватан кӀан хьухь, хъсан кӀвалах ая, гьар са къуз са цӀийи гаф чира, кьве гаф чи хьайитӀани са еке кар я. Куьне кьиле тухун, куьне къвезмай аям я, куьне кьиле тухвана кӀанзавайди я, чи гьукумат куь ватанперес игит рухваяр жедайвал чӀехи хьайи вахтунда диде-бубадиз вафалу. Шадвилер хьуй, чи музейдин ракӀарар гьамиша ачух я, ша, буюр, тамаша, сад-кьве экспонат гъанатӀа пис тушир. Сагърай, дуьнья ислягь хьуй, шадвилер хьуй. Ну, чун гъалиб жедайди я. Амин, я Аллагь. Гьуьрметлу тамашачияр, гьа иналди чна чи передача гана акьалтӀарзава, куьн сагърай.